Masanga chu power bank khat kana nei hin 30,000. Kana nei le, koi ham agu vang khe pon na. Agu jong khe pon. Hijongle agu pa chu vang phat lou di hin na. Agu nu agu pa vang khe pon ala. Ale tamtah ama man mang di hin. Ei vang a. Agel lai le, anei lou jeh a agu in tin lama in katin na. Kei lunglen jon pang katin. Ipi jeh a mi thil na gu gu jeng ham. Mi thil gu lou ding. Nangma hard work tah in kilam in lang kicho uvin na, guys. Hello guys, welcome back. Nabonchauvin avel in nikho pha. Ipi jeh a kahung um ham tia ahile, tulai hi mi jouse Spider-Man akisoh gam tan na. Ka kiong Spider-Man kan bol ahi. Tunia kan seinom chu ahile imacha dang ahipoi, nahet nom in abul a pat jo chan gei na ve in lang. Ipi ham tia ahile, anom mama jeng in. Hichu, thil dang ahipoi, thil khat unboxing na bol diu hin na. Su na. Hichu na bol diu hin, hitabang ipi ham tia ahile, nahet nom diu katahsan in. Abul a pat jo chan gei na ve uvin lang. Kasei la masapen in like, share, subscribe nei bolpeh diuvin kan ti min na, guys. Anom mama jeng chu ipi ham tia ahile, power bank unboxing na. Hichu kan bol diu hin. Ijat a kachoh ham, ahilou le hoilai mun a kijoh ham, ijat battery mAh ham, tua chu abul a pat nahet nom diu hin, na ve uvin lang. Tua hi hon pat diu tan. Guys, koima kamusah lou di hi. Chi hi. Wow, guys, finally. Kalungtup khatvei kamolso kit tan na, guys, finally. Nangho jal hi na. Hi ka YouTube thilbol hi alem lou mama jeng in, kakipah in. YouTube kan kon hi mi jousen nei ngailu uvin, nei lungset uvin, kakipah in. Akhuti jeh chun, i khat power bank hi kan kichoh doh tan na. Olmo hih uvin lang, chi hi, YouTube a jong in man ding ahi chu. Masanga chu power bank khat kana nei hin 30,000. Kana nei le, koi ham agu vang khe pon na. Agu jong khe pon. Hijongle agu pa chu vang phat lou di hin na. Agu nu agu pa vang khe pon ala. Ale tamtah ama man mang di hin. Ei vang a. Agel lai le, anei lou jeh a agu in tin lama in katin na. Kei lunglen jon pang katin. Ipi jeh a mi thil na gu gu jeng ham. Mi thil gu lou ding. Nangma hard work tah in kilam in lang kicho uvin na, guys. Ken jong kanei san san a kachoh jong ahipoi. Loi le pai, ngailu ahilou le ka YouTube kabol jeh a, sum le pai neo neo kan mu a. Hijeh a chu kakichoh ahin na, guys. Hoi mama jeng in. Che tua in unboxing in bol diu tan, guys. Come on. I'm so excited. Come on, guys. Lakha ve lang hin vetchan lang. Guys, che ga ve vo. Ijat ham. Che, ijat ham chu. 60,000 mAh power bank. Nasa mong heo, guys. Sotna pat a katup. Tu, kachoh doh nailou. Ka power bank vang, ana mang da le vang tua hi, kachoh nailou di hin na jong le. Tulai light kisuh lou. Ahilou le, YouTube bol ho ding ahin hetsa hiuvin na, power bank chu ngai mong mong ahin, jou lang gih hen lang ipi hi jong le. Power bank hi ngai mong mong in, hi, hoti a chu. Che kakichoh ahin na, guys. Ga ve uvin lang, ahoi mama jeng in. Tua hi unboxing in abol diu hi, oi, tabang ham. Hi chu. Kan vetsah di hi ve. Wow, guys, finally, finally. Kalungtup khat, kalunggel katup khat, kakimolso kit tan. Che ga ve vo. Made in China. Oh. Cell capacity battery 60,000 mAh ahi o, guys. Che hi 22.52 watt, 22 watt charging, fast charging support hi nalai in na. RD one step ahead akiti in tua hi. Ina vet diu o che. Hong doh katin. Che light hi, hoilan ta. Che hi na vet na chu. 76% nalai in, a full hi 100 ahin na. Che hi, battery phone tamtah hung kicharging thei ahin. Ahoi a hoi jeng ahin na. Hoti chun, aman hi, aman a man tam ahin. 6000 ahin. 6000, 6000 akin hilai hi, che 4500 ti ajih khel u hin na. 6000 man hin adih ta chu na. Che hi ho, Lamka sunga hi 60,000 hi mo um be be lou hin. Alem jong vetsah ngo, guys. Light jong vah thei hi. Che ho, alem. Jan jong le jou lang gi elol natong ho dinga, hoi a hoi jeng, lem jong um pai pai hi, hoi dan kijen mong mong hi na. Nadei le kichoh uvin lang, koi tabang ahi, adei na um uva ahile, nin contact thei ahiuvin na, akijoh nong chu na vetsah uving katin. Ban le, charger ho, mam ga veu te na, guys, khat vei. Chi charger hi o. Chi charger. Chi hi Type C charger hi na ahoi in. Adang hi, ngai o, imacha adang um tapoi o. Ama chi hi le. Adang ha vetsah ing kati. Chu hi. Chu hi micro 5 inch chu hi, bon in ga ve uvin lang. Power bank la dinga nasa lou hitan na, 60,000 mAh kiti chu mai mai hita lou hin na. Akhuti jeh chun, sopi le naote mun te nam jouse, koi tabang power bank dei nom kha uva ahile, nin contact uvin lang, offer hoi tah tah um in, offer a hung na kilah thei u ahin, ken jong offer a kalah ahin na. Chi, kei sum a kachoh jong ahipon, loi le pai, ahilou le u le nao min sponsor na kakichoh ahin. Kei choh dinga chu kanei jou lou ding ahin na, guys. Ati jong chi power bank amin hi Batron power bank akiti in na. 60,000 mAh na. Hi 100 a full ding na, phone tama mang ahin na. Ban le, kasei ma bang a chu chi. Agi jeng hi tang khai jeng te. Hi nop le call jar, sakhao be bang a. Hita nop le. Kalang stylish tah a ga pu thei na. Ahoi mama jeng in. Chi 60,000 mAh ahin kalungtup khat vei kamolso tan na. Kakipah in, ama jouse hi, chi kalamdoh thei jeh le, ka YouTube jeh ahin na. Ka YouTube jeh a kalamdoh ahi ti chu kasei nom in na. YouTube bol hi aphachom poi ti mi jousen, atamjo in nagel ding ahiuvin. YouTube bol channel hong jousen sum le pai namu diu ahi, tia nagel diu ahin. Hijongle sum le pai kimo amu jeng hi, ahipon na. Struggle, genthei hahsatna tamtah sum mu dinga ijat hung kitoh ham ti jong neihetpi ngai uvin. YouTuber ho jouse hi anomsa, ahilou le ahaosa dingin neigel tahih uvin lang tuban na. Akhuti jeh chun, kasei ma banga chu, YouTube neo neo ahilou le thil hung kimu jeh a hin kichoh thei ahi ti chu kahin sei thei in tin na. Ti chun, power bank hi 60,000 power bank hi kakhut tah in kakichoh doh tai ti chu kahin sei thei in, kakipah mong mong in, maban a hin support kit uvin lang, ti sang a hoijo le phajo video content kahin bol thei dingin, tulai light akisuh lou jeh a chi kahin man pan kit ding tan na. Kahin suhto le chai, video hoi tah tah, nal tah tah in hung vet jing thei ding uva chu. Unboxing kahin bol mai mai na thupi pon na. Power bank unboxing ahi bou o. Nagel thupi lou ding u. Jongle, mi nei kham kham a thil kichoh hi ama value alen in na. Tuban, sei ma banga chu mi a gu a, ahilou le mi a ga gu a, ga nei kiho a value aum pon na. Ati chu nadei u le nang kichoh uvin lang. Kasei ma bang masanga chu 30,000 ahin power bank hi thum kachoh doh ahitan. Kachoh a pat a hi thum ahitan na. Thamai kasen talou hin jeh chun tuchung beh hi lungset tah in, power bank kanei sunsun hi, YouTube a dia kaman ding ahin. Chi nave kha jousen. Ahilou le, agunu ham, agupa ham kihepon. Tuban neina guhpeh tahih uvin lang. Ken jong kathei kham kham a, genthei tah a kahung kilo a, power bank 60,000 hi kahin kilamdoh ahin. Lungset tah in nei support jing uvin lang. Unboxing adang dang video navet nom jongle, kasin hi like, share, subscribe neina bolpeh uvin lang. Koi tabang power bank dei nom uva, discount ahilou le akichoh nom nom uva ahile keinin contact uvin lang, ka number jong la kahin tahdoh ding ahin na. Tuni video chu hichan chu hintin. Ni mina kasei khel, kabol khel um kha le Pathen min kingaidam tiuvin, power bank 60,000 chu kanei tai ti chu kahin sei hin kakipah in, ave ho jouse Pathen phattheina boh u hen lang, next video phat le thanom tah in, ahoi cheh cheh toh kimu kit tang ti kakipah e, kahin ti tante.